En este capítulo quiero hacer una observación. La prosodia y la ortografía se unen para formar otra disciplina en la gramática y se va a llamar fonología. Ko'ág̃a rupi porangatu ha ikatu ojoaju peteĩme oñembohéra ñe'ẽpukuaa. Fonología. Ñe'ẽpukuaa. Fonología se dice en guaraní ñe'ẽpukuaa. Fonología oje'e guaraníme ñe'ẽpukuaa. La fonología es una parte de la gramática que nos enseña cómo debemos pronunciar y escribir correctamente los fonemas, las sílabas y las palabras de un idioma. Ñe'ẽpukuaa ha'e ñe'ẽtekuaa vore ñanerekombo'éva mba'éichapa ñambohyapu ha jahaikatuva'erã hekopete umi taipu, ñe'ẽpehẽ ha ñe'ẽ peteĩ ñe'ẽtegua.